Abonnez-vous massivement à la chaîne Lissapo English Club TV. Bonjour Nabino, chers internautes, partout ils ont mis bino. Na CPL Mingi, Koya Lissousou Liboso Nabino pour nous représenter un nouveau point. Leçon yo, tout le monde est déjà parti et l'équipe, tout le temps qui verbe to be. Alors, le verbe to be, on a exploité plus la forme affirmative. Il y a verbe to be. Donc, le bagage était conjugué en présent. I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. En plus, tout le bagage, on a la contraction. On a en anglais short form. On a am, your, his, she's, its, we're, your, and their. Alors, le lot relevé la mingi, negative statement with be. Negative statement with be. Le mot statement est une phrase déclarative. Alors, tant que ça, la déclaration, la déclaration, soit une affirmation, soit une négation. En anglais, ça veut dire statement, une phrase qui affirme ou infirme. Mais bien sûr, negative statement, qui veut dire la phrase négative, na verbe to be. Alors, sans plus tarder, tout conjuguer, on peut dire I'm not, you're not, he's not, she's not, it's not, we're not, you're not, they're not. Alors, toko bakisa sikoyo, moi makampo to sala ngomwa phrase amulai. Totanga ki ba pays. Ngai professeur naza congolais na oloba. I'm not from Angola. I'm not from Angola. You're not from Russia. Russia is a Russie. You're not from Russia. He's not from Spain. He. Toko remplaçant on a combat mutu. He is not from Spain. On peut dire Joseph is not from Spain. She's not from Germany. Germany, Allemagne, en anglais Germany. She's not from Germany. Gladys is not from Germany. It's not a car. It's not a car. Ce n'est pas une voiture. It's not a car. It's not a car. It est quoi remplacer le logo. Tout remplacer on soit n'amboa. On peut dire a dog. Wow, wow. A dog is not a car. Mboa ezamutukate. We're not from Japan. We're not biso. Tout ça du Japon te. We're not from Japan. I can say Dieu merci, Poutou, Joseph, and I are not from Japan. We're not from Japan. You're not early. Early, il y a tôt, à l'heure. Ce qui est place, à l'heure. Attends, on va early. You're not early. Donc, vous n'êtes pas venu à temps. Boye nangongate. They're not in Mexico. Baza nakata Mexique te. They're not in Mexico. C'est là, on peut dire Dieu merci and Poutou are not in Mexico. Il y a au moins entre parenthèses Dieu merci and Poutou. Dieu merci and Poutou. Et ça pluriel autoko remplacé par on a they. They not in Mexico.
Alors, tanga lisusu aprenga. I'm not from Angola. You're not from Russia. He's not from Spain. She's not from Germany. Gladys is not from Germany. It's not a dog. It's not a dog. It's not a car. It's not a car. A dog is not a car. A dog is not a car. We're not from Spain. You're not early. You're not early. You're not early. You're not early. They're not in Mexico. They're not in Mexico. They're not in Mexico. Dieu merci and Putu are not in Mexico. Okay. Titre lundi, on va mettre some adjectives. Togozo quelques adjectifs. Tozana pessimistic, au lingolo ba pessimiste. Wicked, au lingolo ba méchant. Impolite, au lingolo ba impoli. Rude, ils appellent impoli, to insolent. Dangerous, dangerous, au lingolo ba dangereux ou dangereuse. Expensive, ilingoba cher. Dirty, ou bien dirty, dirty, sale, bosoto. Ugly, ugly, ilingoba moche, mabe, laid ou laide. Spoil sports, au moins spoil sports est adjectif te. Eza non, il y a un mot na tchétoutier, étoile, astérisque, likolo, il y a mot. Spoil sport. Et l'inkolo ba rabat-joie, mon baby si ambiance, ce qui y a yé ma kambo baby. En anglais, ba bien spoil sport. Talkative. Talkative. Loquace, ou lo baramingi. Heavy. Heavy, mutoza heavy, munene. Obese, obese, mutoza obèse, munena, une exagération. Lazy, lazy, paresseux, yé ata le pan webine ba kombola rate. Asala yelo ngomorote, aza lazy. Tall, nditinga naza tall, tall. Alors, on attend le subadjectif pour répéter après. Pessimistic, wicked, impolite, rude, dangerous, expensive, dirty, ugly, spoil sports, talkative, talkative, heavy, obese, lazy, tall. Alors, tu tiens aussi une phrase négative. Tu dis, I'm not pessimistic. I'm not pessimistic. Donc, on a pessimiste. Salem is not wicked. Salem is not wicked.
Salem aza méchanté. Oscar Muzinga is not impolite. Oscar Muzinga is not impolite. Oscar Muzinga aza impolite. Dieu merci and Joseph are not rude. Dieu merci and Joseph are not rude. Dieu merci na Joseph baza insolente. Mrs. Nere Ilua is not dangerous. Mrs. Nere Ilua is not dangerous. Madame Nere Ilua aza dangereuse. Toyota IST is not expensive. Toyota IST is not expensive. Toyota IST is a cherté. Washington DC is not dirty. Washington DC is not dirty. Washington DC, capitale des États-Unis, is a salité. Shakira is not ugly. Shakira is not ugly. Shakira n'est pas moche. Shakira zelongi mabete. Naomi Nzanza is not a spoil sport. Naomi Nzanza is not a spoil sport. Naomi Nzanza aza causeur ou soit semeuse de troubles. Mr. Joseph Kabila is not talkative. Mr. Joseph Kabila is not talkative. Monsieur Joseph Kabila aza loquaste alobagane mingite. Sai Sai is not heavy. Sai Sai is not heavy. Sai Sai azali munene mingite. Nana Boulambembe is not obese. Nana Boulambembe is not obese. Nana Boulambembe aza obésité. We're not lazy. We're not lazy. Toza baparesseux. Michel Gaou is not tall. Michel Gaou is not tall. Michel Gaou aza moulaïté. Alors, on a autant de choses ba phrase pour tout ça. I'm not pessimistic. Salem is not wicked. Oscar Muzinga is not impolite. Dieu merci and Joseph are not rude. Mrs. Nere Ilua is not dangerous. Toyota IST is not expensive. Washington DC is not dirty. Shakira is not ugly. Naomi Nzanza is not a spoil sport. Mr. Joseph Kabila is not talkative. Sai Sai is not heavy. Nana Boulambembe is not obese. We're not lazy. Michel Gaou is not tall. Yango wana suki na nglo linkoloba eloko wana eza bongote ou recourir na verbe to be ou bagisi not. Par exemple, bon marché ezali njilité. Bon marché is not njili. Neti bandal. Balobaga bandal c'est Paris. Munumso ko koloba bandal eza Paris ta koloba bandal is not Paris. Mpasa, excusez, Mpasa is Mboudité. Mpasa is not Mboudi. Moi, je suis Platini. Je ne suis pas Félix. Je dirais, I'm not Félix. Dieu merci, Azali Glodité. Dieu merci is not Glody. Ok? Merci pour votre attention particulière. Nabino Opesi na cours Oyo. Continuez toujours à s'abonner à la chaîne. Place Ngonga Ezali. Au fini, Karawana Mbalamoko. Au bandorozo leçon à tout moment. Merci, Miki.
merci mingi na bande wana biso pe ba caméra die merci na mputu o bazo sala biso ba vrai pour tes vidéos panzana monde mobimba. Merci, au revoir. Ou eza anglais moko bazo la tene na ndenga lingala pour comprendre facilement. Belé bozo déplacer bozo ke na mboka ba paya o eza na monoko anglais bozo na et compréhension na likambo ba ko biso ya pete o comprendre anglais te ba tindi ko mulai pona ba schéma ko sama ko ba monoko anglais a pete ça simple langue ko banga ngote bokota na club s'appelle English TV bango ba laksa ka pena na ndenge ke muto azana matière ko banda 01 o ka penda how are you Tisuka